kunumeri 21 kujatu ndi makamba za nkhani ya njoka ya mkuwa ndi njoka za moto kuja. Tamvetserani, ndimafuna tidaphunziranso kumene kujako za khudza nkhani ya njoka za moto zija. Inu ana a Israeli aja wali m'chipululu muja, chimene tifuna tiphunzire ndi ichi, kunena kuti kodi Mulungu adapereka solution yotani pa nyengo imene ana a Israeli aja adakumana yolumidwa ndi njoka zachani kodi ndi njoka za moto zija. Tamvetserani, akuti waja atapita kwa Mose namuwuza kuti pemphera umuze Mulungu wako kuti atichotsere njoka za motozi. Baibulo limanena kuti Yehova sadachotse njoka za moto. Ndimafuna tigone pamenepo, ndimafuna tiyimikire pamenepo. Yehova sadachotse njoka za moto. Zimaluma abana a Israeli aja kumatani kodi nkumapulumuka chifukwa cha solution imene Mulungu jadarani adapereka. Yehova ija adanena kuti njoka za moto zizichotsedwa, koma ndikuuza useme njoka ya mkuwa. Kudzali kuti wina aliyense akalumidwa ndi njoka ya moto adziyang'ana pa njoka ya mkuwayo. Mvetserani, ndimafuna tigone pa nkhani imeneyi, ndimafuna tiyang'ane pamene papa kunena kuti ana a Israeli aja atadandaula ndi njoka, kulumidwa kwa njoka za moto, napita kwa Yehova kuti awachotsere njoka za motozo. Yehova sadachotse njoka za motozo. Ndimafuna ndikumbutseni, ndimafuna ndikulimbikitseni kuti pali nyengo zina zimene zingabwere m'moyo mwanu, zowawitsa zimene zingabwere pa banja lanu, zowawitsa zimene zingabwere pa bizinesi yanu. Inuyo kupemphera kuti Mulungu akuchotsereni. Sangachotse nyengozo, amazisiya zikhalepo, koma amangopereka solution yoti niyo mutulukire muvuto limene lolo. That's why Ambuye Yesu Getsemani muja ankapemphera kuti ngati nkotheka chikhochi cha Ambuye chinditani chindipitirire, koma Yehova sadalole kuti chikhochi chachitani kuti chimpitirire Ambuye Yesu, koma adangopereka solution yoti Ambuye Yesu akaphedwa akatuluke m'mandamo ali wachani kuti ali wa moyo. Nkutheka mukudutsa mu nyengo zowawa zimene mwayesera kupemphera kuti Mulungu akuchotsereni nyengocho. Mvetserani, koma sisi kuchoka ndimati ndikulimbikitseni mupemphere kunena kuti Ambuye ndipatseni solution yotulukira mu nyengo imeneyi. Inde ndazilandira ndili mu nyengo imene, koma ndipatseni solution yotulukira mochani m'mavuto amenewa. Si mavuto ena aliwonse amene angadze pa moyo wanu kuti mukapemphera Yehova awathetsa onsewo. Amangopereka njira yotulukira mu vuto limene lero. Ndikupemphererani kwina kulikonse kumene uli mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti kuti Mulungu akupatseni solution yotulukira mu nyengo zanu zimene zikuzunzani pa moyo wanu. Ambuye akudalitseni, mukhaleni madzulo opambana. Evangelist Chikondi Fyson, pangani like, share and follow kuti tizitsitsimuka limodzi. Amen.